У обласным центре с нагоды векового юбилея ведущей оперативной службы органов внутренних справ отбылась презентация книги «Криминальный вышук Гомельщины. Столетний шлях». Выдание появилось дякуючи совместным намаганиям авторов, ветеранов, деючих супрацовников и является одним у своем роде у республики. «Криминальный вышук» был створен постановой Народного комиссариата внутренних справ РСФСР 5 кастрычника 1918 года для оховы революційного парадку шляхом секретного розслідування злочинства у кримінального характеру і боротьби з бандитизмом. От гэтай дати вяді адлік і кримінальний вишук Гомельщини. У книзі на основі архівних і історичних матеріалів і дослідуванняў у жанры документального нарису описується історія створення, становлення і развіття кримінального вишуку Гомельської області. Раскрыта взаємодія кримінального вишуку з усімі структурами правоохоронної системи і насельніцтвам. Шмат сторонок описывают гибель супрацовника у криминального вышуку при выполнении службового обовязку. Их именами названы улицы у городах и населенных пунктах Гомельщины. Им открыты мемориальные дошки, памятные знаки, у их память створены литературные и мастацкие творы, написанные верши.